Ti dating nga malem, kaya't kayo man kakabsat nga encourage and challenge as we open our Bibles to Luke chapter 17. Tumakder tayo amin. Luke chapter 17. Okay? Luke chapter 17. Luke chapter 17. Verses number 1 to 5. Luke 17, ituloy tayo lata, naging gat 6. Luke 17, 1 to 6. The Bible says, Then said he unto the disciples, It is impossible but that offenses will come. But woe unto him through whom they come. It were better for him that a millstone were hung about his neck and he cast into the sea, than that he should offend one of these little ones. Take heed to yourselves. If thy brother trespass against thee, rebuke him. And if he repent, forgive him. And if he trespass against thee 7 times in a day, and 7 times in a day turn again to thee, saying, I repent, thou shalt forgive him. And the apostles said unto the Lord, deti kakabsat ti topic tayo, increase our faith. That's our prayer, increase our faith. And the Lord said, if ye had faith as a grain of mustard seed, one of the smallest seeds, kadya kano kabatit ti pamatim, ye might say unto the sycamore tree, Be thou plucked up by the root, and be thou planted in the sea, and it should obey you. What is pambira? The power of a mustard seed faith. Anyan kakabsat ti bilag, iti pamati nga kaskabasit, iti bukel, iti mustasa. It makes a big difference. So our prayer is increase our faith. Heavenly Father, increase our faith. Speak to us in a personal way. Bless my brethren as I challenge them today. In Jesus' name, amen. You may be seated now. Great things are happening in HBBC and ministries. Not only here in the Philippines, but around the world. Not only that, but looking into the future, greater things are about to happen. Kaslahan tayo magabgabunan kakabsat, ti kaado, dagiti opportunities nga linukatan ti Apo kada tayo. The pandemic did not become a tragedy to us. It became an open door to us. Ket kas pastor, kita kakabsat, di gito yung banbanag, kat kunkunak, Apo, nagdakkel, di gito yung opportunity nga itid mo, kada kami nga anak mo, ti HBBC family, both here and abroad. Ket kaslaham mi ammo, no kasano, nga maaramid mi amin, di gito Ngem kunak met, Apo, han mo nga itid, di gito nga banag, no han na kami nga ikan ti kabailan. Kanhan mo nga itid ti balaygi, tas si kamutlaeng ti mangitid ti balaygi, tapno ma-accomplish mi, kat maipatungpal mi, digito'y amin nga pagayatam. Yes, there are obstacles, there are irritations, there are hurdles and difficulties to face. But what we need, Lord, is greater faith. Increase our faith. So, alongside kadeto'y topic tayo ita, i-discuss kada kayo, iti biyag ni Caleb. One of the most inspiring and most encouraging Bible characters in the Old Testament. Caleb was among the 2 million Israelites who were in the foot of the promised land. Ngan nga ni dan sumrek kakabsat, ijay promised land. Nga kuna ti Apo, dayta iti daga nga pangipanak kada kayo, dayta kayo nga agtalinaed. It's a land that is flowing with milk and honey. These 2 million Israelites were the so that digiti naggapo kakabsat ijay Egypt, walk through the wilderness. God took care of them and brought them to where they are at that moment. Moses sent 12 spies. Kunana, kayo man ispatan, assessin, evaluaten, DJ daga.
let us find out how to get in and find out everything there is to know. So, to the promised land they went and came back. Digito'y sangapulo, awit-awit da kakabsat, digito'y grapes nga nagdadakkel as an evidence of the abundance and bounty of the land. Kat kunada nga kasta, oh indeed, the land is flowing with milk and honey. And here are the samples of the grapes that we have taken from the land. However, kunada, we came unto the land whither thou sentest us. Surely it floweth with milk and honey. And this is the fruit of it. Nevertheless, the people be strong that dwell in the land, and the cities are walled and very great. And moreover, we see the children of Anak. So, they saw the land, but they said, we are going to break big obstacles if we are to possess the land. Kat kunada nga kasta, the Amalekites dwell in the land of the south, and the Hittites, imbagada amin ng kakabsat di gitoy. And they brought up an evil report. The land through which we have gone to search it is a land that eateth up the inhabitants thereof. Nagdadakkel da. And all the people we see in it are men of great stature. And there we saw the giants, the sons of Anak, which come of the giants, and we were in our own sight as grasshoppers, and so we were in their sight. So when the 2 million people heard of the report of these 10 spies, they lifted up their voice and cried, kat kunada, would God that we had died, may mayat la ko mga natay kami in Egypto. Ngam deta matay kami dito wilderness. Wano da kami kat patayen babaan iti kampilan digito'y kalaban tayo. But Joshua and Caleb stood up and said, no, the land we pass through is exceeding good land. If the Lord delight in us, He will bring us to this land and give it to us. It's a land flowing with milk and honey. Only rebel not ye against the Lord. Fear not the people of the land, for they are bread for us. Their defense is departed from them, and the Lord is with us. Fear them not. Kasla mariknak kakabsat detoy nga adda nga sasaaden ti Israel idi. Ako nak, Lord, great things are ahead of us, but I see some obstacles. I see some difficulties. I see some problems, Lord, that would hinder us. Iso nga timely dahito nga message nga inakbot iburay kada kayo. Well, maybe in your personal life, ado digiti makita nga kayat mo nga aramiden nga para iti Apo. Nga ipaspasir mata ti Apo king kagat ko nam, oh, I want to be a blessing to our church. I want to reach out to our community, to our relatives. A lot of things I would like to do for the glory of God. Ngem ado digitoy nga burdens, ado nga problems, ado nga hurdles. And that is why the message this afternoon is, Lord, increase our faith. Increase our faith. No adda iti dapat nga nangruna nga manayunan iti biag tayo. Saan laeng nga kwarta? Amok nga kayat yo nga manayunan kakabsat iti kwartayo. Saan laeng nga urnong kayat tayo nga manayunan ti adu nga urnong tayo ta adut kayat nga aramiden. Saan laeng nga manayunan ti sweldo? Amok nga kada kayo kayat yo nga manayunan ti sweldo yo. Gapot ado nga baybayadan, ken ado pay nga kayat nga aramiden. Saan lang nga manayunan, ti ado nga gagayem. No diket no adaman ng runa nga dapat manayunan kada tayo kakabsat, awan sa bali, no saan nga iti pamati. Taawan, magunudan tayo, awan, maaramidan, you can never do great things for God if you do not have faith. But if you have faith, even as small as a mustard seed, kunana iti Bible, ngam no daking kadayta nga pamati, ibagam to kadayjay, kayo nga maparot, kat mapanjay baybay, kat agtulnog tuking ka, kunana. Iso nga kakabsat, iti dayti nga bigat, hantayo ko mga panunutan, dagiti ado nga problema tayo, nga kaslag balinda, nga burden, wano obstacle, di pa nagbiag tayo. Hantay ko maibilang, nga dagiti parikot kat isuda kakabsat iti makailaped iti panangaramid iti pagayatan iti Apo. No di kat dawatan di kuma, Lord, increase my faith.
No adda dakkel nga pamatim, awan to tinarigat, dakkel ti maaramidam nga para iti Apo. Isu nga iti dayti nga bigat, umuna ti amin, what faith gives, anat maited iti pamati kada tayo. If you have faith, number one, faith gives you the courage to obey God. Ti pamati kakabsat, ited naking ka, iti turud, nga mga ramid ken magagtulnog, iti pagayatan, iti Apo. Wano mga ramid, di ipapaaramid, iti Apo king ka. Kuna ni Caleb, and Caleb is still the people before Moses and said, let us go up at once and possess it, for we are well able to overcome it. Kaya tayo, kunanan. Digiti people, digiti tao kakabsat, they lost their courage, they lost their strength, they lost their resolve. Awanan, di dakayaten kakabsat. Napadasak deta nga rik na, dete ma-demoralize ka, ta idi nakikompitak kakabsat ti preaching competition. Kuna DJ eskwela mi di north side, makikompete ka pa iti piano kuna da kanya. Kadyak mo't naling agbasa ti nota ti piano. Amok ti tumukar, kadyak naling agbasa ti nota ti piano. Una, padasan tayo kuna. Kat idi kuang kakabsat, idi competition na at national detoy, mapangkam agbuya ka, di agkuan, agtukaran nga makikompete. Kat naira na nga, di nabuya ka kabsat, kat mapanamot kiwar-kiwaran, di piano, ti ramrame ng kat apaunay, deto yun. Diyak kayatan ko na gini, nagatrasak ka kabsat, na demoralize ak eh. Amom di nga rik na, nga dete, adamom nga kabailam, kayat mong aramidan ti may nga banag, ngamham mo kayatan ka kabsat, gaputa na demoralize kan. Oo, kaslakas day tirik na, digito nga tattao, idi madamag da, digito'y ibaga, digito'y 10 spice ng obstacles, kat ma-demoralize dan. Ngam ni Caleb kakabsat, adda turod na because adda pamati na iti Apo. So detalat kasapulan tayo kakabsat. We need faith because faith gives us the courage to obey God. Number 2, faith gives us the conviction to claim God's promises. Ti pamati kat ited na kada tayo, iti maysa nga conviction, no conviction ko nam ngamin, persuaded ka nga iti maysa nga banag, kat no imbaga ti Apo, talaga nga ipatungpal iti Apo. God said it, and that settles it. Uray man pa'y nabayag nga urayam, no talaga nga inkari ti Apo, han nagbalbaliw kakabsat, dayjay panunot mo. No adda pamatim kakabsat, han nagbalbaliw di panunot mo because you are convicted, you are persuaded, you know who you have believed, and you are persuaded that God will do it, He will bring it to pass. Uray na bayagpay nga urayam. Uray anyapay digiti kasla agbalin nga makailapod kakabsat, han kanto nga dete maupay, han kanto nga ag-negative nga agbali, wano dete ag-give up, wano agtalikod kakabsat kat ag-surrender nga umatras kan because uray anyaman di kita kakabsat, ti pamati, at daking ka di conviction, nga no imbaga ti Apo, ipatungpal na. I don't know how the Lord will do it, I don't know how the Lord will provide for it, kunam no kwa. I don't know how God will make it happen, but because He said it, I am convicted and I'm persuaded He will do it. And I don't care what's before me. I don't care what people say. I don't care what the evaluation shows. But I know that my God will do it because He said it. That is conviction, kakabsat. So nga, amom no awang pamatim, nalaka ka nga mayayos, nalaka ka nga maupay, nalaka ka nga agbali ta panunot mo, nalaka ka nga give up, nalaka ka nga umibet, iti maysa nga banag. Now, Joshua chapter 14, kastuyan to cut the story short, dito 2 million kakabsat nga Israelites, ket kuna ti Apo nakapungtot, kuna na, okay, kuna na, makapasurun, makapairita, makapainis, digito'y nga tattao.
ti kalaksidan ti ado nga inaramid ko kadakwadan nga panangipanagnek ko ti ayat ko ken bileg ko didak pela patyen didak pela mamati kanyak kunana awanen digiti nga 2 milyon awan ti maysa kadakwada nga makastrek ti promised land iuray ko digiti agbaling nga anak da nga dumakkel ti isudan tut sumrek so ti exception ni Joshua ken Caleb lang kadigijay 2 million awan nakastregen kakabsat nila Joshua ken Caleb ken digitoy an-annaken digidi 2 million isuda ti nakastrek di promised land. Tatay di sumrukdan we know the story the walls of Jericho fell down they conquered the land. So ni Caleb tinulungan na pelang digitoy dadduma nga mapan ka digijay na yasign nga kasla luglugar da kasi DJ promised land inya sign ti Apo, dito iti tribe of Isakar, dito iti tribe of Gad, tribe of Levi, tribe of Reuben, nayasign. So tinulungan ni Caleb, digito'y kakabsat na nga, mang-possess digijay na yasign nga lote. After 40 years kakabsat, kasi naikariking kwa na, Mount Hebron, dijay ti agbalin nga lote na. Dito Mount Hebron, kakabsat, umok dagiti giants, hihigante nga tattao. Oo. So, kuna ni Caleb, okay, I will still help you. Mga tol, tulungan ko muna kayo dyan. After 40 years kakabsat, imay kan Joshua. Kat daytoy ti conversation da. Basaan tayo ti Joshua 14. Here is their conversation. Kuna na kakabsat, okay, irugik dito'y basaan tayo ti conversation. Okay? Now, in verse 6, then the children of Judah came unto Joshua in Gilgal, and Caleb, the son of Jephunneh, the Kenizzite, said unto him, Thou knowest the thing that the Lord said unto Moses, the man of God concerning me and thee in Kadesh Barnea. Ide dade pela Kadesh Barnea. Malagip mo di sarita ni Apo Diyos kini Moses. Kunana, 40 years old dakpela idi. When Moses, the servant the Lord, sent me from Kadesh Barnea to spy out the land, I brought him word again. 8. Nevertheless, dagiti kakabsat ko, dagiti negative nga imbagbagada na discouraged, dagiti kakadwa. 9. And Moses sware on that day, surely the land whereon thy feet have trodden shall be thine inheritance. 10. And now behold, the Lord had kept me alive. Giyamanak na si bibiyagak, 40 and 5 years. Even since the Lord spake this word unto Moses, while the children of Israel wandered in the wilderness. Okay? And lo, I am this day, 45 years, 45 years sinaglabas. As yet, I am strong. This day as I was in the day that Moses sent me, as my strength was then, even so, my strength is now. Kahit nangasawan, malagip mo, di nagsasaritaan ng imbaga ni Apo Diyos ide. Tinantandaanan na DJ kakabsat, 45 years tinaglabas, kat adalataking kwa na dayjay nga conviction, pampanunutan na nata. Kat tata naglabas ti 45 years ko na 12, now therefore, give me this mountain. Nga imbaga ti Apo ka dedi nga aldaw. Tanangagam that day, the Anakims are there. The cities were great and pens. If so be the Lord will be with me, I shall be able to drive them out, as the Lord said. What a conviction. Amom no, iti may nga ba, nagsigurado ka nga pagayatan iti Apo kakabsat. Hamon to pulos nga lubayan. Hamon to pulos nga ibatan. Kasi amom nga pagayatan ti Apo dayta nga banag. Amom nga naggapu ti Apo. Oh, kasla dito building tayo. Ammo tayo nga naggapu ti Apo. Ure awan ti adu nga enough resources nga mangpalipas. Ammo tayo nga malpas because naggapu iti Apo kakabsat. You see, so if you have faith, you have conviction to claim the promises. Kas kini Caleb, inkariti Apo dayto ikunana ure 45 years sinaglabasan. At dapela kanyak dayjay nga kari. Kat itatta kunana ited mo kanyak Joshua ta inak paksyatek dagiti nga umok dagiti nga higante, and I will possess the land that God had promised to me 45 years ago. Do you have that faith? No awang king ka deta nga pamati ka kabsat, awan nalukay ka, alisto ka maupay, ag give up ka.
O, tunukan hangkag baling nga naragsa ka Kristiyano. Okay? Number 3, faith gives you confidence to face your challenges. Ti pamati kakabsat, itid naging ka iti talged nga mangsango dagiti obstacles mo iti panagbiag. Ayan. Challenges and your obstacles in life. Nagpintas dedi ko na ni Caleb kakabsat. Kuna na kadakwad, anat kabutang yo, anat pagbutngan nyo kadigiti nga obstacles tayo. Ada confidence na Kasi ada pamati na. Kuna na nga kasta di verse 9, di 14 numbers. Kuna na, fear ye not the people of the land. Hanyo kabutbutang ida. Okay? Why? They are bread for us. Tinapay la di kita kadatayo kuna nakakabsat. Anyan nga confidence. O amom no, da pamatim ti apo, uri dakkel ta problema, batit la deta kuna. No awang pamatim, ti basi da problema, nagdakkel para gangga. Ngam no, da pamatim, uri nagdakkel ta problema, kasla nagbasit ti panagkitam. Kasta ti maaramidan kakabsat iti pamati. Tinapay la kadatay ida. Apay kakabsat ko na, their defense is departed from them. Awan iti kwada ko na, depensa, awan iti, anat ko sa wanan. Wala silang lakas. Hanakas la kada tayong the Diyos tayo, kalati arig nagat, hanakas la kada tayo, the Lord is with us. Adda ti Diyos kada tayo, awan iti poder dati Diyos, adda kada tayo ti Diyos. Timang determinar ti balaygi kakabsat, no sa dinot ayan ti Diyos. Detat mang determinar ti balaygi, uray pa'y nalaing ka na pigsa ka no awan ti Diyos ka detang aramidom, sang ka na balaygi. Ngem uray nakapoy ka, no adda iti Diyos king ka iti detang aramidom, na balaygi ka kakabsat. What determines the victory is where God is, no sinot ayan iti Diyos nga poder. Which side is God? Kunana, their defense is departed from them. The Lord is with us. Fear them not. Dito na nyo, only hangkay ngami nagrebrebel deti apuhan nakasta ti bagbagayo kunana. Hangkay ngagririri, hangkay agneg-negatibo. Ano't pagbut kanyo digiti nga tao, tinapay dalang. Hopyala digita kada tayo. Pandisal dala kada tayo. Awan iti pigsada tati Diyos adda kada tayo, awan kadakwada, hanyo nga kadanag ida. Kasta kakabsat no adda pamatim iti apo ko nam Lord, adda ka kanyak, amok nga pagayatam dayto nga aramidek, kat anyaman digiti obstacle nga sangwag apo, handa ngagbaling nga dadakkel, basit dalaeng nga banag, gaputa dakdakkel ka. My God is greater. My God is bigger than my problem. God is greater than my obstacles. Iso nga kakabsat, kada tayo ti HBBC, adun tupay, dagiti umay, ta grade kayo, agrade tayo kakabsat, ano magatang dati lotet dingras, agpatakder tayo mang kapilyan, palubos ti apo. No magatang dati sarat, kat no itad ti apo, no haman, ada sa bali, ngem agpatakder tayo tuman ti kapilyan, palubos ti apo. O dakay mo't dita Hawaii, no ibendisyon na kay ti apo, kat ilid na kayo, agpatakder tayo tumot ti kapilya dita, palubos iti apo, kakabsat. Tayo kadakkel na, dakdakkel pa yung te, Templot Mormons, amen. Ngam ko na tayo, amoyo kakabsat, nagsaya at no da pamatim. Digitahan mo maibaga no awang pamatim. Awan, narigat, kung kunam lata, kasano kumakungkunam, negatibo kakabsat. Awan nakaigid jatam kadigiti 2 million Israelites. Tata kakabsat, not only courage, faith gives us the courage to obey God. It gives us the conviction to claim God's promises. It gives us the confidence to face our challenges. Kalamay mayat, di pa nang ilawlawag kumanidaan, kami di kalmaan ng kakabsat. Talaga nga na isang sangayan kay tahaway, ayat apay nga no, da kay ti pagpritsakit ko, anabagbagas. The question ita kakabsat, how to increase your faith? Pastor, kayat ko ti kasta nga pamati, kayat ko ti kasta nga kapigsa ti pamati, tasyak kat alistuak nga maupupay, alistuak nga negatibo. Anat sikreto, tapno dumakkel iti pamatik iti apo. Umuna ti amin kakabsat, number 1, request God for it.
dawatem ngamin kini Apo Dios. Hamo nga dawaten kini Apo Dios nga ikaten na digiti problema. Dawatem nga tulungan na ka nga mangpaksiyat ka digiti problema. Tulungan na ka nga ikan nakat pamati nga mangsango ka digiti problema. Ikan nakat pamati nga mangsaranget ka digiti nga problema. Isu deti dinawat digiti apostol di Luke 17:5 kunada nga kasta, Lord, increase our faith. Alam niyo, madalas ang ating panalangin, Lord, increase my savings. Hanadakas. Lord, increase my salary. Hanadakas kakabsat. Ngem ti dapat umuna nga dawatem ti Dios, Lord, increase my faith. Because detat kasapulak Apo, tapno adama aramidak nga paragen ka, masapula danatib kirabamatik. Number 2, not only request God for it, but secondly, remember God's past faithfulness. Lagi pem ngamin, tapno dumakkel ti pamatim, lagi pem. No kasano nga inlasat na kay ti Apo kadagiti naglabas, nga nagdadakkel, nga daluyon, nga napasaam amin, nalampasam amin digitoy gapot panulong iti Apo. Kat isot ko na ti Apo dito ng verse 14 ko na nagat anyakad digito nga tattaong ko na. Dewi 11, Lord said unto Moses, how long these people provoke me? Paunay kat digito nga tattaon. How long will it ere thy believe me? Kaano dakto nga patsen? Kaano dantong agtalag kanyak? Ti kaado dagiti sinyal datlag nga inaramid kun, impakita kun. Pinagbisngay ko ta Red Sea. Pinagbaling ko nga nasamit, de dinapait nga danom, ije wilderness. Pinagtudok iti mana nga nogring dat bigat. Rumwarda ka digita tent da, agdadtan digitay tinapay nga kananda. Pinagpuswakot danom dayjay bato, kasano ko mga agpuswak danom, tapos ita, handa mamati nga maikabil ko ida iti promised land, gapula ka digito'y higante, amuyo kastatay no daddo makakabsat. Ti kaadon nga naaramidan ti Apo, naaramidam ti nagcommit ti kakastoy kat by faith, tinulungan na ka na itid mo, tatapay kakabsat nga ag-negative ka nga, kung na anat na pasamak. Ano digito nga tattao ko na tiya po kabsat? Iso nga dapat ti aramidam, remember God's faithfulness. Nga panangilasat na, kingka, nga sinungbatan na ti kararag mo, nga nakitam nga there is no problem too big that God cannot solve. Nakitam that God will carry you through. Nakitam kakabsat that if you give them all to Jesus, He will turn your sorrow into joy. Anapay kakabsat, kumbaga kat nakaadayukan, nakaadayudan at dadadjayan, panunuton dapelat agsubli jay Egypt. Kakabsat, ti kaado nga inaramid di Apo, remember God's past faithfulness. Kat agpaiso kakabsat. Amuyo, dagiti sangwon tayo nga problema, awan na kay dumaan na, dapa kay yarnian na ka, dagiti naglabas nga sinangsango tayon kakabsat, nga napagbaligyan tayo. Kat awan ti hantay mapagbaligyan. Gapot ti Apo at dagada tayo. So that's how you increase your faith. Lagi pem ngamin, lagi pem Apo ko nam, no kinabailam nga inlasat na, kat inturong Apo ka dagiti naglabas, amok nga mailasat nakbanan iti detoy. May katlo kakabsat. Number 3. Okay? Reject the thinking of negative people. Reject the thinking of negative people. Hamo ngamin dingdinggan ti ibagbaga dagiti tao nga negatibo. Sometimes ti negatibo kakabsat ket mismo nga kapamilyatay no dadduma. Mismo nga kakabagyan tay no dadduma. Wano dagiti tao nga makamam mo ket asideg kada tayo ket makita da dagiti aramiden tay nga para iti Apo. Makita da dagiti plano nga panggep tay nga para ti Dios. Isuda kakabsat iti agkritikar, mang-oppose, agsasao ka dagiti banag nga makapasakit, makapaupay kakabsat. But if you want to increase your faith, kunam iti bagim, haan nga nagkaputi Apo, dito ibagbaga dito nga tao kanyak. Apay nga dinggag. Dinggag alat tamangag ko, ngam apay nga ipastrik ko yan da panunod ko. Be ama, deta ti dapat sumrek dito nga rumor ijay. Reject the thinking of negative. Because you can never avoid.
People surround us, negative people, people who do not understand our faith, they don't understand our relationship with God. Handa maawatan ngamin dati pa nagserbita iti Apo. And sometimes even fellow believers are negative. Kakabsat, ag-commitment tayo dito, agdaya mo doon. Pa-commitment manan. Kung nakarodikal man kakabsat, idi offering, ni Brother Enan tinagkararag. Di kararag na kakabsat, nariknak di ko na ta. Apo ko na ti kaado, di gito'y nga projects mi, kat umay kadagam ti pa naka-overwhelm. Apo ko na kakabsat, kat husto launa, on your part as member, agkikiddan, agsasaruno, o hanyo ko na kakabsat, at daman umay nga commitmentan, malubos ti kalkalpas ta elevator. Ket no maisettle tayo, dahil dingras, kung namin tumanan, ag-commitment tayo manan. Well, God is not asking you to do what others can do. He will only ask you to do what you are supposed to do. You just need to trust Him. Hamukong ko na nga, Apo, na yun, nakatado. Amom, dapat hanakas jay ti panunot mo Dapat ti ko nam, Apo, thank you. Taka digito'y apong opportunity, mawat-wat iti pamati, Apo. Mawat-wat iti pamati. That's why, Lord, I want you to increase my faith. And you know what? I will close here for a while. Ituloy tayo ito. Because of the negative thinking of these people, they miss the promised land. Handa na padasan kakabsat, the promised land. Natay da the wilderness. Iso nga 40 years, again nag 40 years naman ang kakabsat, ijay wilderness. Upat nga dekada, tapnon ti kasta tumaod ti baro nga henerasyon, nga adda pamati na ti Apo, kat isudat sumrek ijay promised land. Kidan nyo kakabsat? Ti kinaawan na pamati di giti nga tao. They did not experience the promised land. You see, iso nga kakabsat, reject, hangga sumurusurot ka di giti negatibo nga tattao. Irubo da ka. Iyaw-awan da ka. Iyadayuda ka iti panagserbim iti Apo. All the congregation lifted up their voice and cried, and the people wept that night. Paunay, nagsangit da ka, deta nga nagpatnag. All the children of Israel murmured against Moses and against Aaron. And the whole congregation said unto them, natay kam la kuma di Egypt, ngamta didi kam wilderness, and napakipumpunan dakadakam didi ita, kung kunada. Wherefore the Lord brought us unto this land to fall by the sword, our wives. Were it not better for us to return to Egypt? Agsublite la di Egypt. So digiti Kristiyano nga backslider. Apo, jak kaya digito nga kuan. Jak sakaya deti nga itultuli deti nga kina-Kristiyano ko nag-backslide ako, agsubliak ti lubungan. Digiti member, paunay ti kado nga commitmentan, jak kahit dito nga church ni nagsumapol ti church nga awang pa commitment nan. Ma-pressure ka pero midtuya, ma-stressak ka dito nga church ko na nagabsat. Amom no apay, because he is not being driven by faith. He is driven by his flesh. He is driven by his fear. Amom kasta ka mo no ipalubos mo ti lasag mong agariking ka. No ipalubos mo ti opinion mo nga personal ti agariking ka. Kasjay mo ti panunot mo. Agbaling ka nga negative. Ma-stressak ka dito church nga ayang kon. Pumahanawak dito yan. Ngem amon no danatib ka na pamatim. Gustom kakabsat di gito. Gustom. Kasi mawat-wat ti pamatim. Iso nga kakabsat. Reject the thinking of negative people. Itad kumampay ito number 4. Recognize God's power and providence. Bigbigam kakabsat. Nga iti Diyos kabailan na. Hantay nga kaya, we cannot, but God can. That's why it can be done. And lastly, number 5, run with people of strong faith. Dapat ngamin ti pakikadwaam, dagiti natibkir ti pamati na. Dinggam ti panagsarita da, kat sikat ma-encourage kakabsat. Ma-rebuke deta pusom nga negatibo. Dinggam no agsarita digiti people of strong faith ko na makitam ti bagim anyan nga nagkapsot ti pamatik. Amen. Dayta kakabsat. Iso nga that's how you can increase your faith. Request it from the Lord. Remember God's past faithfulness. Reject the thinking of negative people. Recognize God's power and providence. And run with people
of strong faith. Alagat, sika ano kahit mo nga kwa, nga makikadwa ka digiti negatibo, awang mapasamak ti spiritual life mo. Mapundi ka mo't kakabsat. Amen? Thank you, Lord. Increase our faith. There are obstacles, many problems. Digiti apo ti pampanunuto minudad duma. But just like Caleb, han nga dadakkel pa nang kita nakadakwada, babasit pa nagkita nagaputa da pamati nagan kaapo Diyos. Kasta kam ada kumamot kasta nga pamati miging ka. Nga digiti dadakkel na problema, babatit lat pa nagkita mi apo. Tulungan na kami. In Jesus' name, amen.